Шарик, мин эйиэхэ Вера Павловнаҕа альбомна атылас диэбитим дии. Муостабытын быыстапка курдук уруһуйдаан бүтэрдэ дии. Матроскун эдэр уруһуйдьуттар талааннарыгар сүгүрүйэр, сүрэхтэри баттыыргытын кэтэһэр. Өссө дии, Шарик эн хитэри лайка буолан төрүөхтээх эбиккин. Төбөн иһэ барыта лайк. Матроскун кыыһырыма, уруһуйдары сотуохпут. Онтон бүгүн Шарик почтаттан альбом атыылаһыа. Мин иллэҥим олох суох, саҥа видео уста сылдьабын. Матроскун көрүү, эйигин уста сылдьабын дии. Үтүө күнүнэн! Оҕолору, куоскалары, чебурашканы устаҕыт дуо? Ээ! Мөлтөхтүк сонуннары тиэрдэр эбиккит. Бу, бүгүн саҥа тахсыбыт хаһыат. Лаборатория иһиттэн кыһыл кинигэҕэ киирбит дьикти ураты кыыл куоппут. Тыҥырахтаах, атахтаах, тиис кырыыс. Билэһипиэт уоран баран хайа диэки барбыта биллибэт. Тыҥырах туох? Таай Печкин, итинник кыыл дьиҥнээх олоххо суох. Ол эһиги кинигэҕитигэр элбэҕи кэпсээбэттэр. Дьиннээх олоххо туох-туох баарын билбэккит. Ол туһунан мин кэпсиибин уонна тыһыынча хаһыат сурутааччыта. Дьэ, эдэрдэр, үөрэниҥ. Тыһыынча сурутааччы. Наһаа хомойума, Шарик. Эн блоккар олус сэргэх хаартыскалар, видеолар бааллар. Саамай сүрүнэ биир да албын суох. Уонна биир да интэриэһинэй сонун суох. Ээ, чэ, буоллун. Мин интэриэһинэй сонуну булуом. Хаһыат сурутааччылара миэннэрэ буолуохтара. Вера Павловна альбомна атылаһар. А? Шарик дорообо! Тугу көрө тураҕын? Саҥа сонун көрдүүбүн. Сөҕүмэр сонун олус наада буолла. Биһиэхэ Бобуруйскайга туох дииллэрин билэҕин? Туох эмэ наада буоллаҕына, ону бэйэн оҥор. Оо, хайдах эрдэ толкуйдаабатахпыный? Простоквашиноҕа бу күннэргэ куоппут тиис кырыыс диэн кыыл суолун көрбүттэр. Сытыы тииһигэр түбэстэххэ бүтэҕэй. Бастатан туран, эчэйбит киһи билэһипиэккэ наадыйбат буолар, тыҥырахтара үүнэр, уһуур, ол кэннэ киһилии сатаан саҥарбат буолар. Чугас дьоҥҥутун, бэйэҕитин харыстаныҥ. 500 саҥа сурутааччы тыһыынча лайк буолла чаас аҥара иһигэр. Бу баар албан аат. Шарик, дьону албыннаан биллэр буолар табыллыбат. Мин кими даҕаны албыннаабатаҕым. Баҕар мин толкуйдуурум ураты буолуо дии. Простоквашино олохтоохторо болҕойун! Тиис кырыыс тииһиттэн сэрэхтээх буолун, харыстанын. Бэрчээккэтэ саппыкыта кэтиҥ, өйдөннө? Уонна дьиэҕититтэн кыра кыһалҕа аайы тахсыман. Дьэ, Шарик, аккаарыгын даҕаны, билигин бүтүн дэриэбинэ айманан барыа. Матроскун сөпкө эттин. Шарик, хардары видео устуох. Печкин куттаһыгар тоҕо мин эрэ буруйдаах буолуохтаахпыный? Вера Павловнаҕа альбомна ылар! Кэпсээнньит! Хайа? Чаас аҥарыгар тыһыынча лайк. Дьэ хайп буолла! Бастыҥ блогер аатын сүгэргэ! Ха! Айкы! Айы, ара тиим туулунна. Аал көрөм эрэ мин. Хайыгыный? Аан дойду мин сонуммун күүтэр. Көрсүөххэ диэри! Хайдах-хайдах буоларый? Соһуччу дьикти түгэн дьааттаах ытырыыттан быһаата. Сэрэтэбин, тиис кырыыс босхо сылдьар Простоквашиноҕа дьиэйдээн буолла. Манна кэлимэҥ. Ой! Шарик, сымыйа сурах диэн видеота уһул диэбиттэрэ дии, онтон эн? Кэлимэҥ диэн эттим дии, ол аата ким да кэлиэ суоҕа дии. Тоҕо тураҕытый? Куотуохха наада, тиис кырыыс чугаһаата. Таай Печкин уоскуйуҥ. Ханнык даҕаны... Чэйиҥ, соһуччу куораттыыр буоллубут. Ол бораас тиис кырыыстары кытары ким да хаалбат. Масынаҕа киириҥ! Дьэ, Шарик, акаары буолбатаххын эн. Эн дьэ далай акаары эбиккин. Шарик, кырдьыгы кэпсиэххэ наада. Букатыннаахтыы куоракка илдьэ иликтэринэ. Бу-бу. Ыытын миигин, мин барбаппын, ынахтарым хааллылар. Тохтоон, тохтоон! Тиис кырыыс диэн кыыл суох. Ити мин бэйэм айбытым. Лайк хомуйаары. Шарик! Ханналаатыгыт? Вай! Бу баар тиис кырыыс, тиистэринэн биллим. Бэйэм эрэ иннибин көрүнүһүкпүн. Ай! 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 Туох айылаах кыырдай? Тииһэ ыалдьыбыт дуо? Күндү сурутааччыларым, эһигини албыннаабытым. Ханнык да тиис кырыыс. Шарик сирин тиис кырыыс кэннигэр турар. Дьэ, билигин лайк даҕаны, сурутааччы даҕаны куйаарга тиийэ элбиэхтэрэ. Таһаар тай Сүөдэр. Ол да буоллар Вера Павловнаҕа альбом ылыахха наада. Ол эрээри почтабыт хаһан үлэлиирэ буоллар, биллибэт. Чэ тахсыҥытыы, Игорь Иванович. Быһааччылар кэлэ иликтэринэ олох тахсыбаппын. Сэрэхтээх буолуу бастакы миэстэҕэ, Ницше эппитэ.